North Eastern Silonijan Forest Range keparlo Golaghat District pen Karbi Anglong ahoi Tokolangso havar Garampani Wildlife Sanctuary ingnam ajo kanghu athengpi keplaktang kebi thomkep sose athengpi Phre niphai ingkoi ra nerkep arni neplong cheksi saihem an vandetlo. Kedamtang ningkan ko-anlo nip pen Nilip constituency keparlo angkang Karbi Anglong District pen Golaghat District kachekoinot arong pulote Tokolangso, Borjan, Pungadong, Resak Hidi henlo. Garampani Wildlife Sanctuary adung amat anerlo tettet apor lapen ahut penke ajo apor rong penang an ahem, penang an abiri, sok, nok, Rangsina ME School ahem arpong ta ingnam a-ingnar hem ketong kephalangno penang an aphong aphong do-olo. Lapen ason ason kephalangno ta aphong dopik an do. Seta ahoi adung along amat kedo lake Murpholoni Forest Account Sub-Beat asai hem do. Laso asai hem along ingnam raikom asaikhi atum kedo aphai jumvik mate staff banghini vetsi kedo ke-ong. Seta aphi anke saikhi pabat bomsi non anke kadokave bangphli sose dolo. Lapen kedamtang 2022 aningkan malom pen sai hem arpong mate boundary wall ta kimponsi nonke asap chelangme muchot dolo. Bonta ladak kadokave kedo asaikhi atum aphai kijumhek pen penang anke kanghu kanghi keneplong puke jumpik. Seta non ladak akimi in charge non hejong chiklo jon pho sose anchot lang kevang. Sitame amethang asai cheklemponsi anerlo tettet sai hem pen kahelo kilometers pho sose ingnam ajo kanghu athengpi keplaktang theklongsi B class lapen C class athengpi kadokave krethrok sose phantar athengpi aplang Murpholoni Forest Account Sub-Beat in charge Amos Teron lapen ari sangho atum pen kiri kakhuruk ahut nepponlong. Lapen la-an sose ingnam raikom asaikhi aphai pabatpon asonte mesenji. Department penta gari hum akenang do lapen ke risim akenangsot do, lahai akenang an kepachunponji aphansi Murpholoni Forest Account Sub-Beat in charge Amos Teron ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan, North Eastern Silonijan Forest in charge ACF Pranab Teron lapen DFO atum aphan kachiningri padopon. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.